Televidentenan bon nochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe sumamente contento, dobelmente contento, tripelmente contento pasobra nos ta di fiesta. Nos ta hunto cu henter e famia di Telekòrsou celebrando nos 58 aniversario. For di mainta trempan, for di momento cu Nicole y Tito a cuminsa cu Moro Bon Dia, e ambiente tabata di fiesta, e ambiente tabata di honor na esnan ku a kana nos dilanti i ku a hiba Telekòrsou te n'e kaminda ku e ta n'e momentonan aki i ku su trabou, ku su kreatividat, ku su esfuerso nan a logra pone Telekòrsou den un sitial di honor. Awendia mundu moderno a krea diferente otro kostumbernan di medionan audiovisual. Nos tin internet, nos tin diferente manera di komuniká. Pero nos tin ku rekonosé ku Kòrsou ainda ta pegá na su Tele Kòrsou. No nesesariamente pegá na televishon, pero ademas di esei pegá na su Tele Kòrsou. Tele Kòrsou ta un planta ku kon ku bai bin i ku tur rèspèt pa tur e otro kanalnan, nos ta rekonosé i apresiá e trabou di kada kanal ku a bin forma parti di e konstelashon. Ami tin ku bisa ku ami mes tabata forma parti di un di e kanalnan ku a bin forma parti di e konstelashon di e mundu televisivo, di farándula, di medio audiovisualnan na Kòrsou. Pero semper for di momento ku ku nos a bin ku ku e tempu aya TV Djesun, ami partikularmente komo direktor di TV Djesun i ami komo Como como productor di television y como persona di e mundo audiovisual aki semper a mira Tele Kòrsou y m'a expres'é na diferente programa cu un gran respet. Respet pasobra nos tin cu respetá hende grandi y e tempo ei ya Tele Kòrsou ta tin basta aña cu a cuminsa prome cu nos y ademas di esey pa etica semper mi costumber ta di duna respet na esnan cu cu merecé. Y por lo tanto Telekòrsou pa mi partikularmente tin tin un un konotashon masha speshal. Telekòrsou a lanta ku un kriteria kompletamente otro for di momento ku el a ser kreá kasualmente 58 aña pasá y awendia ketu bai Telekòrsou ta ankrá den e kurason di un i tur. Kiko kiko esaki ke men? Ku Telekòrsou a sa i esnan ku a dirigí e planta i esnan ku a forma parti di e planta a sa di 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 kana ku e tempu i por a mantené e nivel di di aktualisashon independientemente ku tin òf no tin rekurso. Telekòrsou a pasa den masha hopi tempestat i mantené semper e nivel ku Telekòrsou tin n'e momentonan aki. Ta p'esei ami no ta kansa di ripití mi atmirashon pa e personal di Telekòrsou, mi rèspèt, mi kolegialidat, tantu pa nos direktor Hugo Luyentay, henter e staf di gerensia i kada un di e trahadónan ku kada dia ta lanta mainta i bai traha ku e pashon di por mantené nos nos logo, nos watapana. Den den no solamente den den aire pa loke ta trata e señal pero tambe den un sitial di honor. Mi sa ku awendia inkluso e grupo di voluntario ku ta trahando aktivamente pa duna un man na Telekòrsou ta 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 ku amor nan ta hasiel. Pa nos, en berdad, mi tin cu gradici inmensamente señor Hugo Loyentay, gerente di Telekòrsou, cu a duna mi e oportunidad di participá den e famia aki, di forma parti di e famia aki. I te dia djawe mi ta sinti mi na kas, mi ta sinti mi sumamente kontentu di por kompartí e vivensianan di tur dia ku nos koleganan di tantu tur e otro programanan, di e produktornan, e personal tékniko i personal gerensial, semper kada dia trahando ku amor i pashon pa bosnan, pasobra nos ta hasiele pa bosnan, pa bosnan na kas por disfrutá di un programashon responsabel. Ta korespondé mi duna honor na esnan, na spañó nos ta bisa honor a quien honor merece. I den e kaso aki mi tin ku bisa ku un dje personahenan ku ami semper for di momento ku mi a yega Kòrsou 36 aña pasá, ami tabata gusta Un Mundu, e programa di Angel Job. El Gordito de Oro. Nos tabata gosa inmensamente Kon e tabata karakterisá su ròl di presentadó i i su kreatividat pa a pa por a trese un programa ku a koutivá no solamente kurason di tur di un i tur pero e oudiensia kada siman kaminda hendenan tabata klabá pa e e programa di El Gordito de Oro. Pero tambe awendia ke tu bai i pa prueba di esei Oscar de Leon tabata serka nos djis algun dia pasá i no a a a a no a no mesora ku e ta tin e oportunidat el a menshoná Angel Job. Den kada un di nos habitantenan di Kòrsou ku konosé e personahe aki nos no por papia di televishon sin menshoná El Gordito de Oro i lógikamente su programa na Tele Kòrsou. Segun mi por a komprondé, despues di apenas un par di aña ku Tele Kòrsou a kuminsá su operashonnan, Angel Job a forma parti di e programashon. Awe, dunando onor no solamente na e nòmber di Angel Job, tambe nos ta rekonosé e trabou di su yu, Moki Job, ku tambe Moki Job tambe tabata forma parti i ta forma parti di e famia di Tele Kòrsou ke tu bai ku su programa Show di Job. E manera el a konta den un entrevista ku el a konsede nos, no solamente el a kompañá su tata den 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 fui mucha pa bai realisá su programa, pero despues di esei el a tuma over e programa, el a kompartí ku su tata e programa i despues di esei el a heredá e programa i a kontinuá kuné. Nos tin ku gradisí nos amigo Moki Job ku a duna nos un par di oranan ayer anochi pa kompartí un entrevista ku nos i den e konteksto di selebrashon di e 58 aniversario di Tele Kòrsou nos a bai papia un tiki ku Moki riba tantu su tata Angel Job komo su mes persona ku awendia ta forma parti di e staf di produktornan di Tele Kòrsou. Televidentenan en nos ta ei, eh, nos a switch for di studio y bin directamente te na Tic Tac, aquí den Corazón di Punda. Y mi tin cu cuminsa llamando danki na nos amigo Moki Job, cu a saca un rato despues di su jornada habitual di trabou pa complacer nos invitacion Y pi ta presente tambe den e celebracion di 58 aña di Tele Kòrsou. Un persona emblematico no solamente pa su trayectoria personal na Tele Kòrsou, pero tambe e herencia di nos bon amigo Angel Job di feliz memoria. Moki, bon nochi, danki pa acepta nos invitacion y danki pa pa saca tempo pa nos, mi ta aprecia. Bueno, bo ta sali di bon, pasobra mi ta grabando e show di Job di djasabra awor. Ok, Mi di laga mi mi un shetor, net bo den shetor makawa, ki mi no ta na tempu. No sta na tempu, no sta na tempu. Ok, primeramente pa nos pa nos gana un tiki espacio, mirando e ora ku tin i ku ya bo a kaba di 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 traha awe, nos no ke kita bo muchu tempu, pero mi ta kere ku bale la pena pa prome ku nos papia di show di Job Na e momentonan actual bale la pena pa nos pasa un rato riba loke ta e memoria di Angel Job. Ki bo ta corda si bo ta rewind e cassette un tiki, laga mi usa un frase bieu, e cassette, si bo ta rewind e historia un tiki, te na unda bo memoria ta yega di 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 bo tata su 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 trabou na television? Bueno, tu historia bastante largo. Ta hopi aña pasa cu Angel Job a cuminsa, si mi bay pa conta bo Step by step nos ta tuma un ora di tempu. Exacto, exacto. Pero mi ta bai den korto. Tele Curaçao mi kasa nan a kuminsá 1960. Anto e show di Job a kuminsá, òf mehor dicho Angel Job a kuminsá ku su programa e tempu mi ta mucha. El a kuminsá ku su programa na aña 1964, kuater aña despues. Kuater aña despues. Sí. E inaugurashon mi ta ta na Tele Curaçao, mi ta yòn asina, mi a mira ku ta Renio Tolina a bin hasi e opening na Tele Curaçao. Mi sa ken tabata director, mi sa ku ta Aiter Hernandez difunto ke pas descanse, pero Reno Telina a bini ku pa e inauguracion di Tele Curaçao. E ta poko hende sa e kos ei, ami sa pasobra mi tata mucho, mi ta semper hunto ku mi tata. I mi a bai kuné den show, el a mi den show, despues di tempu ta tin Aidita de Freitas, el a fayesé, pas descanse. Nos tin ta tin Esther tambe, Esther Hoy a bini, despues ora mi a drenta, Esther Hoy a bai, mi a bini Side by side banda mi tata y durante hopi aña mi tabata den show job tur djabierne, tur djabierne, enton nos ta haciendo propaganda pa Coney Island, Isla Verde, cu ya nan so bende caba, e tabata haci propaganda pa Drive-In Theater, e tabata haci propaganda pa Tic Tac, pasobra Tic Tac no tin 56 aña. Oh, sí? Eh, dos aña despues ku Telekòrsou a habri, Tic Tac tambe a habri. Ok, ok. Mi tata a kuminsá kuné. Aki nan mes? Sí, el a kuminsá aki nan. Na aña, ami a kuminsá na aña, un dia promé ku a 30 di mei, mi a kuminsá na diesnuebe sesenta i ocho, un aña promé, 69 tabata 30 di mei. Mi ta kòrda mi ta den mi negoshi, mi tata e ta mas chikitu ántes, nos tabata tin, no tabata di nos, nos a kumpr'é despues. E ta mas chikitu, anto mi ta mira kon hendenan ta kore aki for. Kimando edifisio. Ama keda aki den mi ta mucha no. Tipo mi ta ta di 19 aña. Anto rei nan di no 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 lugar di Job nos no ta mishi. Anto nan a kima basta lugar e tempo na 1968. Mi ta bai den historia bek. Pero awor ki mi ke papia riba e kos e kos tabata hopi tristu. Si no sigur sigur sigur. Entonces ami a join Gordito na aña segun mi na aña 71. 71. Segun mi ta 71 m'a join. 71. Ora Esther i Aidita de Freitas no ta tei mas, m'a bini anto m'a presenta su e artistanan di Show Job. Mi tabata yud'é. Mi ta presenta nan. Hunto ku bo tata? Si, hunto kuné. Anto e tabata hasi propaganda mas tantu, anto ami tabata presenta artistanan. Oh, ok. Ta mas e grabashon nos tin, pero bo sa lastimamente ku e grabashonnan bai pèrdí pasobra tabata riba U-matic tape. U-matic tape. U-matic tape ta den computer, no? Pasobra tempu ta tin computer. Si, hopi, hopi di e material loke ta sinta, tur loke ta tape, ya tempu ta dañ'é. Nan ta, nan ta e Vocht, si, si, si. Anto, bon por usa hopi di nan ta bai dañá. Ya. Awor, e experiencia di a traha ku un dje personalidatnan mas importante di nos televishon, pasobra ke tur bai, ku tur respeto pa tur nos koleganan, a bin masha hopi hende ku a hasi masha hopi trabou interesante riba televishon, pero ami semper ta kòrda ku di tur e artistanan, un koko a keda grabá den mi memoria, tur e salseronan ku a bin pa e North Sea Jazz Festival, tempu di Salsa Giants, ku a bin asina, No ta tin unu, segun mi ta Marc Anthony ku mi ta kòrda ku no a hasié, pero sobrá tur di e bieunan a menshoná ku nan a bini Kòrsou na man di Gordito di Oro. Tur, tur, tur. Cheo Feliciano, Andy Montañez, Oscar de Leon, etcetera, etcetera. Ke men, nos tin ku papia di un persona ku no solamente a duna un kontribushon grandi na Tele Kòrsou komo tal, su programashon, pero tambe enrikesé nos farándula internashonal Ku artistanan ku di mes tabata krea un espektákulo masha grandi pa nos pueblo, no? Si, si. Bo sa ku siman pasá ora Oscar de Leon ta tei, mi komo ta yena, pasobra e tabata bisa Gordito, Uncle Job. Pasobra mi ta kontaba historia, pasobra El a el a menshoná bo nomber. Mi nomber tambe, si. Si, pero mi ta kontaba historia short. Oscar de Leon a bin Kòrsou ku un LP, e tin mete LP bou su man, di Dimension Latina. Huntu ku Vladimir nan ta kanta. El a bisa, el a bisa ku Gordito, e tabata tin agensia Gordito, mi tata tabata bende instrument. Anto el a bai ku e CD òf LP si ke dje di kuné, Gordito mi ke bin Kòrsou bin toka. Mi a bisa, bo mi konosé bo. Anto ora di a tuma e LP aki, wak bo bo promové mi. Anto e tempu e tatin tres radio emisora, Radio Caribe, Radio Hoyer ku ZNC, tabata Radio Curom. Nan tres huntu a promové e CD òf LP, mi ta por bin di CD, e LP anto Oscar de Leon a pega, manera Tabaco Mia, Tabaco, tur esaki, bien canción mas di e LP so. Ora mi tata mira ku e disco òf e LP a pega e tempu, el a kohe telefòn bel Oscar, e di, Oscar, mi ke bo bèk na Kòrsou aki, bin lia pa nos kòmbersá. El a bini, el a kòmbersá, e di ku mi ke pa bo bin toka pa mi. Mi tin e club ku yama Isla Verde, un night club. Ente mas nos a bendé. Pero den kaso aki, e di mi tin un night club, mi ke bo toka pa mi. Pero mi ke pa bo toka tres nochi. Pero mi di, Job, kon mi por toka mi no tin instrument? Mi no tin instrument. Ta bon malanta. Mi no tin instrument. E di, ki bo tin? Bo tin trompet? Ki kon? E si, si mi tin. Pero e no ta bende, e ta mi tata ta bende tempu un aparato di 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 sonido ku yama custom, custom of custom. E di, e tabata e agensia ku a di, e di ku bo sa kiko? Bai ku nan. Bai ensayá ku nan pa bo presentá na Kòrsou tal fecha. El a bai, anto ora el a bin, e promé tres anochi tabata sold out, yen yen. Anto mi tata, e no paga mi tata, pero mi tata di ku mi deskontá fo'i toká. E men sin niun sèn, el a duna e instrumènt. E di ku nos ta bai deskont'é fo'i toká nan. Anto einan el a kuminsá. Despues el a sigui bin Kòrsou, mas di sinku bia bin Kòrsou, te ainda ta biniendo Kòrsou. E ke pa mi bo ta show kende pero mi ta mi a retira mi ta den show mas pasobra e mi por ku hopi stress mas. Tempo ta yong si. Si no. Ya bo liga cosa con stress sigur. Oh, anto e placanan ta manera antes. Bo ta cobra mil dollar, dos mil dollar pa toca awo ke ta binti mil. Si, si, si. E ras e risco ta mucho mas grandi. Anto einan Oscar a keda gradeci na dje pa semper bai rond caminda rond mundo tur caminda ke presenta semper ta menciona foral Kòrsou ora ta kinan e ta menciona Gordito Uncle Job. Si, si. Con, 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 con bo ta corda paso mi ta, tempo cu mi a yega Corsou, mi a yega di mira masha hopi programa di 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 Angel Job i semper mi tata gosa su manera di hasi propaganda. Di unda kos ei tata bin? E bo sa no, Angel Job ta un tin, mescos ku Michael Jackson ta un tin, un no tin dos. Ke men ami ku ta su yu no por hasi lokual ke e ta e mes ta e ta e ta te kos di dje ta. Un ta mi ta bisa semper no purba imitá pasobra bo no ta yega. E e kon e ta hasi su kosnan gewoon inspirashon e tin manera Oscar a bisa e tin un vishon. E ta papia sierto kos mi sa wak riba riba e appnan ku a kore antes ku di un tin yu Kòrsou ku tin fishi mester laga bo pone un karpinté yòn ta tur no ke traha anto e ora e kosnan ku e ta papia ta kosnan ku den momento ta dent'el. Nan ke pèrdè tempu pa siña kon ta midi traha karpinté. Na Kòrsou nos mester di karpinté, nos mester di mèsla, nos mester di laser. Nos mester di tur sorti hòmber di ofishi, elektrisista, bo bo haña un hòmber di ofishi. I ki ora bo haña un mèsla, bo ta haña un hòmber di 45, 40 aña pa riba. Bo ta spanta ora mucha hòmber yòn bisa bo ku ta mèsla. No hende no ke tra. Tur hende a bira floho. E mentalidat aki, mi ta papia ku gobièrnu di Roosendaal di Kòrsou i gobièrnu di Kòrsou tambe pa nos motivá e pueblo aki na aña 78 buskando un kuart di ora pa dia aki na Tele Kòrsou, dies minüt pa dia, pa nos motivá e pueblo pa nan siña traha. Hendenan di Kòrsou aki ta masha floho i e muchanan hóben flohera ta sinta entre dieseis pa 28 pa 25 aña. Un hòmber riba 30, 40 aña no sa hòrta manera mucha yòn. Pakiko? E ladronisia ke a bin a base ku e muchanan aki no tin trabou i nan ke kumpra droga, nan ke hasi bakomunderia i nan ta hòrta. I tin bia un ta hòrta pa nesesidat. Pasobra mi ta bisa bo, si bo no tin trabou, bo tin un kasá ku yu ta yora, bo tin ku hòrta, maske bo bai será. Pero ta kos bon eseinan ta. Nos por privilegiá pa e kosnan tuma lugá. Loke nos mester hasi na Kòrsou ta buta e mentalidat di ser responsabel. E bòntnan mester bisa e hendenan siña traha ocho ora pa dia i siña produsí pa Kòrsou. No kere nunka ku si bo no ta traha bo ta nèk e doño trabou. Ta bo mes bo ta nèk. Aña ta pasa, aña ta pasa i bo ta bai atras. E difícil, un kos ku ta rentega, e kos ei a mi por. Bo mester tin. Improvisashon. E ta improva, Oscar de Leon tambe ta improva. Si, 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 si. E ta mira bo kanta bo. Si, si, Angel Job ta mes kos. E ta mira bo, papia bo, hasi wega, hasi dje. E ta bin un kos ku mi sa no el a sali kuné, i sa pone. I hopi bia ku nan ke bota man riba dje ta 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 nan ta korekto, nan ta sali bon. Pero di mes mi ta kòrda ku Angel Job tambe ta tin su komentarionan pika riba tereno polítiko, riba ekonomia, riba. Awor bo sa tin bia e ta mira kosnan ku ta pasa i ta bisa, oh mari mi por tin un partido polítiko. Anto el a menshoná Layo Capriles, el a menshoná Orlando Cuales, ta riba lista pasobra e kos aki no por sigui mas. Anto el a bisa mi ta bai lanta un partido ku yama Partido Krioyo. Tin nan radio krioyo a bin ki nombre tambe no. E ta lanta un partido ku yama Krioyo. Nan ta spanta pasobra e tempo ta tin poko polítiko bin ku si Job, no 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 bin ku e partido pasobra nos a kaba, nos ta finish, nos ta finish. E tempo ei tur e polítiko ya no tin mas, tin di nan awor ki ta hende grandi, mi ke menshona nan nomber, pero den kaso aki si el a bin ku partido polítiko el a gana. Pero ami tabata bis'el, papa no pa hinka bo kurpa den konan aki, konan aki ta trabou, bo ta pèrdè hopi tempo, bo ta pèrdí, mihó bo a hasi bo kos di ku bo ta hasiendo awor aki di show ke konan ei. Nin ku bo prueba den polítiko, pasobra polítiko bo mester tin hopi, hopi pasenshi. Ya, ya, ya. Un personahe sigur masha kerí den nos komunidat i, i, i afortunadamente nos tin awendia e teknologia moderno ku kisas nos por mira grabashonnan pa e generashonnan mas hoben por tin un idea di loke Angel Job su figura, su, su, su manera nos a bisa, su espontaneidat, su kreatividat di hasi kos no ta fácil di imitá. E tabata algo auténtiko i sintonia total. Inkreibel. E programa tabata tur djabièrnè. Despues di nan ama, ora el a fayesé, el a fayesé na aña 1989, 11 di februari 89, ya ta 130 aña ku el a fayesé. 30 aña. A bai asina. Ke tur bai nan ta papia di dje. Sí, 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 sí. Awor ke a basa el a bisa mi na kama, e di ku mi moki mi ta bai. Pero sigui e programa, tuma sigui e programa tur djaber pa 10 aña largu te na aña 2000. Ok. Despues 2000, m'a kai, m'a stop un rato, despues m'a bolbe kuminsá ku programa di mei ora, despues m'a stop trobe, asina e kos a bai te awoki mi tin programa seis bia pa luna. Bon, nos a rekordá felis memoria di Angel Job, sigur nos no por a hasi e programa aki sin papia di Angel Job. Nos a bai bèk pa studio rato i ora ku nos bini bèk, Laga nos papia di e do, e di dos fase di show di Job, ku ta e fase di ora ku ya Moki tabata e figura prinsipal i te dia djawe, manera nos a komprondé, el a bolbe kuminsá, kos ku ta sumamente interesante pa nos papia di dje, e show di Job awo kondusí pa nos amigo Moki Job. Ban e studio, djis nos a bèk. Bon, esaki ta un conversacion sumamente grato, interesante cu nos a hiba cu Moki, persona cu nos conoce for di hopi tempo y nos a pasa riba parti di e carera di su tata, Angel Job, y y y un bes aki nos a bay papia un tiki mas di loke Moki mes su trabou na Tele Kòrsou, su programa na Tele Kòrsou, pasobra atrobe manera mi a bisa den entrevista di ayer anochi, no ta fácil pa nos hasi televishon awendia. E ta un un trabou duru, pero ademas difícil pa loke ta trata e aspecto comercial, financiero, pa bo mantene un programa den aire y basta cu bo tin e pasion. Cuanto hende no ta cuminsa un programa y despues di siman, despues di dianan mes, nan ta stop pasobra e cos no ta manera hopi hende ta pensa. E cos aki ta un esfuerzo di tur dia y nos tin cu reconoce ku pa bo por a mantené un planta di televishon 58 aña den aire, tur esnan ku a forma parti di di e gerensia sigur sigur tambe meresé un rekonosimentu, pero tambe esnan ku ta krea e kuminda pa bosnan por konsumí na kas, e programanan ku ta algu sumamente importante. Mi ta kòrda ku tempu ku mi a drenta promé bia Telekòrsou, tempu ku mi a Conoce Tele Kòrsou, nos bon amigo Fincho Rofina tabata e gerente ku nos a ku nos a deal kuné pa nos promé aktividatnan ku konhuntamente nos a desaroyá pa televishon di Venezuela ku sosten semper di Tele Kòrsou. Esei ta un kos importante pa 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 komentá ku Tele Kòrsou no solamente a sa di di generá programashon pa e pueblo di Kòrsou, meskos ku awendia. Por ehèmpel, e Festival di Velas Latinoamérica 2018 a ser kompartí ku masha hopi kanalnan rònt mundu. Tele Kòrsou komo komo entidat koresponsabel di e e informashon den e sentido aki papiando na nivel di informashon, di notisia, Pasobra ta un responsabilidat di nos tur ku ta traha riba e mundu aki di mantené nos televidentenan bon informá. Tele Kòrsou a sa di informá mundu a traves di un nètwèrk masha grandi ku Tele Kòrsou ta forma parti di dje di loke a sosodé. Pero e kos aki no ta nada nobo. Tele Kòrsou dependiendo kon e tempu a kana i kon e medionan audiovisual tabata modernisá, Tele Kòrsou for di tempunan atras a kolaborá ku tur kanalnan di televishon ku a bin hasi produkshon na Kòrsou, no solamente kanalnan pero produktornan etsetera etsetera, tantu ku su fasilidatnan. Mi ta kòrda ku den e programa por ehèmpel di di Chica 2001 añanan final di ochentannan esi mi no ta herá pa Radio Caracas Televishon, m'a bini ku un grupo di di hende di Venezuela ku a pidi mi E koperashon pa mi handle e produkshon di e programa aki ku nos bon amigo Orlando Gonzales na kabes, Miguel Ferrando komo produktor, etcetera etcetera. Ta tin masha hopi artista ku a bin for di Venezuela, e kantante Aguilar, anyhow, i 21 chika 2001 si mi no ta hera 21 mucha muhé ku a bin partisipá. Pero e tempo ei tur e grabashonnan di eksterior ku nos amigo Roro, mi ta kòrda, un saludo pa Roro tambe, awendia ya no den e den e den e staf di Tele Kòrsou pero semper banda di Tele Kòrsou, nos amigo Roro tabata esun ku tabata bai tur kaminda i huntu ku nos amigo Alex Alberto nos a realisá ku koperashon di Tele Kòrsou, Franklin Virgues, anyhow, un kantidat di artistanan ku a bini. I tabata ku e personal i e ekipo di Tele Kòrsou ku Radio Caracas Televishon a bin ta hasi e programa di Chica 2001 pa kasi un siman na Kòrsou. Meskos a sosede ku Venevishon i Sábado Sensacional. Den un oportunidat nos a yuda den e den e link, den e kontakto pa asina Venevishon por a hasi e kobertura di un karnaval i tambe Radio Caracas Televishon. Pero e tempu ku mi a kaba di menshoná ta hopi mas promé ku esei. Ku nos a bin pa realisá un miniserie di di pa mucha i tabata nos amigo Fincho Rofina ku a risibí nos. Anyhow, rekuerdonan masha grato i djis mi kier a duna elogio na e personanan ku e tempu ei ku mi ta kòrda ku semper tabata dispuesto pa duna un man, no solamente pa e produkshonnan lokal pero pa tur e kanalnan CNN, tur e tur e kanalnan ku semper ku no solamente tin kontakto estrecho ku Tele Kòrsou Pero ku kada bia ku ta tin hende djafó ku tabata bin bati porta di Tele Kòrsou, den e kaso ami. For di pafó ku a bin bati porta di Tele Kòrsou semper e koperashon tabata ta ei ful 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 ful. Wèl laga nos kontinuá ku mas di nos kombersashon ku Moki Job pero promé ke esei laga nos kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel. Djis nos ta kontinuá ku mas aya na Tik Tak ku Moki Job. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agencia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Triunfo, E sintimentu di alegria despues di a traha duru. Ta e sakrifisio, disiplina i perseveransia. Triunfo ta pa esnan ku tin e mentalidat di ke progresá i alkansá lo máksimo den bida. E ta pa esnan ku ta duna shen por shento sin importá difikultat di kada momentu. Triunfo no ta deskriminá, e ta pa nos tur ku ta dispuesto pa hasi e esfuerso nesesario. Analisá unda bo ta i unda bo ke ta pará. Kiko tur bo mester hasi òf pasa den? Bo a realisá kon importante ta pa inbertí den bo presente? Ban inbertí tempu, dedikashon i atenshon den nos mes. Pa nos mes, pa nos famia i pa Kòrsou. T'esei t'e garantia pa un futuro ku lo bria. Duna di bo parti pa nos bai dilanti i asina triunfá. Refineria Isla, ku kurason pa komunidat. Wèl na nòmber di Auto City den kurason di Saliña, e mihó choice, e mihó deal pa e mihó auto. Mi ta kere ku na nòmber tambe di staf i personal di Auto City un palabra di felisitashon na Tele Kòrsou. Mesun kos ku na nòmber di El Señorial, Agensia Funeraria El Señorial, ku semper ta dispuesto pa duna bo e servisio ku profesionalismo i rèspèt den e momentonan mas difísil. Ami ta rekomendá bo semper tuma kontakto ku Agensia Funeraria El Señorial. Regla bo kosnan na tempu shonnan paso e momentonan difísil aki ta kosnan ku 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 mi no ke mi no mi no ke pa niun hende pasa den e kosnan aki pero lamentablemente hopi biaha nos no ta regla e kosnan na tempu I ora ku e momentu yega, pasobra e mester yega algun dia, pero si e ta yega repentinamente, e ta kohe bo fo'i base i e ta krea henter un konsternashon, siendo ku bo por tin bo kosnan bon reglá i siendo ku bo tin un kompania manera Agencia Funeraria El Señorial ku henter su ekipo profeshonal, tantu di e parti tékniko pa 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 tur e areglonan ku mester ser hasí, pero tambe pa e parti logístiko, tur e ayudo, tur e aspekto ku tin ku tin tur loke mester wòrdu reglá, nan ta ei pa duna bo e servisio ku profesionalismo i rèspèt. Hopi aña di eksperiensia, mas ku 30 aña di eksperiensia, ta duna El Señorial e e e e outoridat pa bisa bo shonnan, nos ta ei pa duna bo servisio. Wèl shonnan, nos ta kontinuá ku mas tambe na nòmber di Sambil, ayá na Sambil tambe. Tin un felicitacion pa nos amigunan di Tele Corsou, pa nos tur di Tele Corsou den e 58 aniversario aki. Nos ke recomenda bo tambe cu Sambil tin henter un programacion pa e temporada di vakantie y cada dia ta un bon dia pa chill den Sambil. No lubida, e muchanan tin espacio, e grandinan tin espacio, henter famia tin espacio den Sambil. Awendia tin e parke grandi di e cabayitonan ayanana. Pa bosan bai kompartí ku e muchanan, pero tambe tanten e muchanan ta gosa di e kabayito, nos tin espasio pa kada miembro di famia pa pasa bon den Sambil. Amo papiando di cabayito mi ta corda tambe di Angel Job. Papiando di Angel Job awe y y y y y e tabata esun famoso pe pe cabayito na na Corsou. Well, eh, laga nos continua cu mas, nos ta pasa directamente atrobe pa Tic Tac, aya den Curason di Punda, pa nos sigui conversa cu nos invitado djawe, Moki Job. Señora, nos ta sigui ke tu bai conversando cu nos invitado djawe aki na Tic Tac, den Punda, un luga tambe emblematico pa loke ta muziek, pa loke ta farandula, paso aki nan tabata cushiná, mi ora cu mi a yega mi a mira diferente corant coloca den muraya aki cu a hiba mi un rato bek den añanan di Kasaf y tur e cosnan ayi. Pero nos ta bai papia di esey un djis aki. Prome cu esey, Moki laga nos konopá e kombersashon ku loke nos tabata papia un ratu pasá. Moki Job na Tele Kòrsou, ya e show den bo man. Duna nos un tiki historia di show di Job. Bueno, mi a kuminsá ku e show un manera dos siman despues ku el a fayesé. Mi a sigui kuné. Mi a sigui kuné, anto mi a yama tur e sponsornan, tur e sponsornan tabata willing pa sigui. Mi a sigui ku nan, esei a dura mas o ménos dies aña, tur djabièrnè. Tur djabièrnè. Aha. Anto ora despues di anan mi di no, awor ki si mi tin ku wanta pasobra mi a kuminsá kuné, esei el a bai mi a keda. Anto despues di anan ora mi a stòp 2000, mi a stòp, mi a keda un par di luna sin hasi nada. Despues mi di no, mi por keda kas, mi mester bin ku un programa bèk. Anto mi a bin ku e programa Show You Up mei ora, mei ora. Despues di mei ora el a bai trobe nos a bai Holtown un ratu. Anto despues mi a bin bèk un ora trobe, no tur djabiaha, un bia pa luna, meskos mi ta hasiendo awor aki. Despues mi di no, mi ta bai hasi el menos. Den temporada di carnaval show no ta conta. So bo tin transmision di tumba, di marcha, tur e cosnan e mi di well, januari, februari, mart, april cu seú tambe ta den, mi no ta hasi nada. Mi ta hasi un programa solamente un bia pa luna den e ultimo seis lunanan di aña. Mi ta den ketu bai. Mi ta gusta. Ok, esey mi kere puntra bo. Kico a pone cu despues di tanto tempo pasobra laga nos ta franco, Awendia televishon ku tur e otro medianan ku tin, rednan sosial etcetera etcetera, e no ta un kos fásil. Hasi televishon ta un esfuerso, ta nos tin akinan, nos ta grabando ta mitar di ocho di anochi, despues di Moki traha henter un dia largo, despues di graba su programa, danki na Moki ku ta tin e pasenshi di kombersá ku nos tambe. Ke men televishon awendia ta un esfuerso i i laga nos papia di Kòrsou, mi no sa kon. Actualmente otro lugarnan ta, pero na Kòrsou sigur no ta un kos pa niun hende bira millonario trahando No, televishon. no, Ni no. sikiera pa No. bo haña un salario, pa bo haña un gananshi grandi. No. E kos aki ta amor Juist. e profeshon. Awor, Sí. kiko a pone ku moki ke tu bai ta na televishon? Mi never di amor. Mi ta gusta e kos aki. Sí. Mi ta gusta. Mi mi na wak di ma a per programa aki no. Antes bon ta presenta mi tata tambe den programa, mi ta recorda, pero awor ke Marcelo hopi bia mi di no laga e descansa un rato. Mi ta bin ku mi style di programa ku kosnan manera di actualidad local y internacional, pero tambe algun kosnan bieu bo ta dali. Pero ke tu bai a laga yo a bin e tin 30 aña ke el a fayece kaba, ke mi di na nos lant'e wanta un rato y mi ta presenta otro kos. Pasobra mi ta gusta e kos aki, mi ta gusta muziek, mi ta gusta pa hendenan gosa, pasobra un programa, bo tin programa hopi aña tambe, pa bo presenta un programa ta hopi preparashon, mi sa cosa esei. Sí, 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 sí. Tin es programa ku mi presenta djasabra awor, kere mi a bai basta ora su tras, pasobra mi mester a bai buska kos, bai buska time aki, e tuma hopi tempu. I pa e tin kalidat, pasobra Korekto. tantu bal bo ta presenta un kos, un koi loko bon ta haña, No. sintonia hendenan ta ta ripará ku no ta un kos ku tin un balor. Awor, e e e moki bo tin i i ta kos ku mi ta bai puntra bo, pasobra mi sa ku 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 den pasado nos a yega kombers'é kos aki. Bo tin manera un un tacto, un vision pa loke ta espectáculo. Correcto. Mi no ta bai puntra bo si algun bia un show a bai malo, no ta esei ta intencion, laga nos papia di e parti positivo. Kiko a pone cu Moki tabata un style di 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 Rey Midas den logistica, cu tur show cu bo tabata buta su man ariba tabata exitoso? Si, wak, mi tata a bai mas tanto den fiesta bailabel, pero e tabata buta hopi show. Anto ora el a fayece na aña 89, E mesun aña mi a trese mi prome grupacion cantante internacional cu mi a trese tabata Alpha Blondy. Alpha Blondy, El a ranca sali dal masha duro e mesun aña. Despues na noventa mi a bin cu diferente grupacion di reggae, Numero Up, Israel Vibration, mi a trese Lucky Dube, mi dos bia. Hopi artista di reggae, mi a trese e gruponan di merengue, bo ta acorda? Sí. Wilfrido Sí, sí, Vargas, Wilfrido. su hermano Rosario, Sí, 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 tur e artista, Ruby Sí, hombre, Perez. Hermanos Rosario na, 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 ki yama na, na, Seaquarium. Holiday, na Oh, no, no, Seaquarium, sí, sí. pero na Holiday, na Seaquarium tabata Ruby Perez, sigun Sí, mi, no? sí. Pero na Holiday, Holiday Beach, Wilfrido Holiday, Vargas. sí, Sí. ku, ku, States, Sambo, correcto. stay riba e pool, Correcto, ke sí, se nami, sí, ta sí. acorda bon bon? Sí, sí, tabata despues ku mi tata fayece. Sí, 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 M'a sí, hasi sí. hopi show. Pero esun ku nan ta kòrda ta ke bo ta kere Kasaf. Kasaf. Kasaf m'a hasié na 93, mi tin nan kologá aki riba nan. 93, 94, anyway el a bin kuater bia. 93 m'a hasi Kasaf, si, e dia a bini mas o ménos 11,000 hende den Festival Center. Anto el a kibra rèkòrt di un tempu Norwin Josefa, ke en pas deskanse, ta tin Yellow Man den Soep, e sa ke kibra su rèkòrt. Despues Kasaf a bin e aña despues, 2000, òf mihor dicho 1994, 93 a bisa awor, 94, esei m'a bai te Paris bai firm'é pasobra di for m'a present'é promé bia tur hende a bira loko ku e show. E gai di ki bo ta hasi? Mi di mi ta bin wak mi firma kontrato ku bo na Paris, m'a wòrdu bai Paris su tras pasobra mi di no e di dos bia aki ta bai dal mas duro pasobra e disko na e tempu bo ta midi forsa e tempu bo ta midi forsa riba e benta di disko no CD, disko bo ta mira benta. Bo ta mira e benta, anto bisa caramba, ta awor bo tin cu bin. E tempo e farando show tabata na moda, tabata hopi mas barato tambe. Casaf ta djes 40 euro so cobra, awor ki bo ta cobra, ta cuanto bo tin cu cobra? Si, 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 si. Anto e ora bo a bay firma contract cune, bin abao, anto Casaf a bini, bin kibra su propio record. Anto e dia m'a marca un historia cu te awe paga, mi ta papiando di paga, no por nada. Oscar de Leon ta tin hopi hende por nada, pero paga e show te awoki Mas kantidat hende den un espektákulo ku ta yega 15,000. Mi tin di kologá ei, mi tin riba e e potrèt ku mi tin di kasá, mi tin e dos último karchi tele ei sui. Nos ta tira un shòt riba dje tambe. Ya, si, si, si. Bo ta mira skibí nan? Sigur, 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 sigur. 9 di desèmber, 19 ki ta skibí? 95. 95. Si, 95. Si. 15,000 hende bai den nan. Anto e tabata den Festival Center sin red carpet, sin nada. Anto stage nan, òf mihor dicho e tribuna nos a lanan te patras. E lugar tabata che yen ku polis a bin serka mi prome nos ta bende kashi na porta tambe pa e sobra kashi nan tin pa yega 15,000 polis a bin serka mi di moki bo tin ku stòp bende kashi mi di kon mi ku stòp bende kashi e di si tin muchu hende aki den mi di bueno mi di nan hende nan ta kashi nan kumpra kaba anto awor mi a kòrda di mi tata ta koko baloi el a stòp bende kashi nan a hisa porta benta abou mi di no e koe ta pasa mi anto ora mi di no mi a bai den kamber kaminda bende kashi mi di Mayra ta trapa mi di Mayra Kaba ke kashinan pasobra no ta esei mi ta wak pero e hende fonan nan no drenta nan ta kibra e lugar aki. El a bende tur hende a drenta sin niun problema niun pelea ni nada tur hende a baila te te gosa te te manisé ban bisa kuater tres ora largo di show. Ta tin era tambe te tambe ku Gibi Duran ta ta den show. Pues e kos tabata un kos ku te ainda nan ta papia dje ku rekòrt di 15,000 hende ful pagá. Un tin. Sí. Oh, e, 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 inter e temporada aki, ba sigui toch ku bo programa. Sí, ke bai televishon. Televishon. E, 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 e material pa televishon, kon bo, kon, di, di, ki ta bo fuente di inspirashon pa bo krea bo programa? Sí, bo sa, e tempo nos tabata presentá na televishon, mi tata kuminsá komo promé tabata bandanan ta bai live riba nan. Pero di mi a hogo ta bisa mi di kon mi no ta hasiel, pero E no ta bai mas no. E bandanan ei. E no ta fácil. No, antes nan ta bin toka pa promoshon. Awor ke nan ta bin toka nan ta traha videoclip manda YouTube pa nan promoshon di nan diskonan. Sí, sí, sí. Pero awor ke bo no ta bai Tele Curaçao bai bai toka show di yo pa promoshon di e banda. No, no ta bai mas. Anto ki mi ta hasi ora mi ta rekorda kosnan bieu, nobo tambe mi ta bin kuné, mi ta bot'é den Tele Curaçao. Toevallig mi tin un par di kos di Alex Alex Alberto. Alberto. Te pasa awor ki di Mafalda Miguel. Dja sa awor mi ta pas'é. Alex Alberto un par di grabashon ku maya di dje, m'a hinka den show. Huntu ku e bieunan ku mi tin di mi mes, ku e nobonan. Pero den e kaso aki, mi sa frankamente ku e no ta, e ta fásil pa bo presentá banda live mas na Tele Curaçao. E videoclipnan ta manda. Sin embargo, mi ta kere ku tur hende, i mi no ta bis'el pasobra mi ta den, pero tur hende ku ta trahando televishon, tantu e generashonnan mas nobo, E hendenan ku a a a drenta den e mundo di televishon den e temponan resiente, pero mas tantu ainda esnan ku a bin ta hasi karera manera Mocky Job i tur e otro hendenan, pa mi no laga niun afó, mi no ta menshoná niun mester di un rekonosimentu, paso e kos aki awendia ta un lucha tenas, un lucha konstante i den e den e mesun rosea mi ke probechá e okashon pa mi hasi atrobe e rekonosimento di 58 aña largu di Tele Kòrsou, tresiendo televishon di un manera responsabel pa henter e personal di Tele Kòrsou ku sigur sigur hopi hende kisas no tin hopi ora ku nan ta skibi kos riba rednan sosial di kualke kos ku kisas no por bai bon o no a bai bon òf loke sea hendenan no sa ku kuantu esmero ku kuantu pashon e hendenan ei ta traha. y cu lamentablemente nos ta humano y aunke independientemente cu ta berdad e no mester a bay asina ora un cu a bay robes pero hende nos ta y aunke esey no ta un excuse pero kisas nos na Corsou mi no ta papiando di Tele Corsou solamente pero no ta tur ora bo tin tur e recursonan necesario pa e cosnan bay manera mester ta. Moki. No, prome nos despidi, mi ke hasi uso di oportunidad aki, nos tin un estatua di Gordito na Sconelli, Sconelli ya mi tin e mas, m'a bende. Isla Verde. Mi sa kita bien bou, pero m'a bende ku De Stefano, el a bende bek otro hende. Tin un estatua di mi tatanan, e ta gobierno a pone, e tempo ei a pone, un tata a pone, pero e tur kos rond di dje ta malu. Ki men boshinan di dewe na kibra, yen mata krese, mi mes ta hasi esfuerso di limpi'el, awor ki mi ta kuminsá limpi'el. M'a manda un karta pa Sita Leito e tempo ei, si ta skuchando nos, e sa dje. Pa nos bai move ese estatua pasobra ta di gobierno pone, tame pone, ta nan a trae pone di e tempo ei, di aquel entonces. Anto m'a bis'el ku pa nos por move'l en un rotondo ku ta mas serka den otro banda, nos pensa riba Plaza Riri ku no tin nada di standbeeld, tin si na señor Evers, ex minister na rotonde di Suikertuintje. Bo ta e ta e ta e ta un bon un bon rekuerdo di homber kiso. Un homber mi nan a liopa mester bisa mi hoy, no tin mas. No tin mas. No, pa nan mofele. Awor despues maya un karta, di ke karta e di mi a bai pa mi señor Alcala, Wale Alcala. Ku anto despues maya karta di Alcala Walala, Alcala Wala toh? Alcala Wale. Alcala Wale, mi ta net omgekeerd. Ku nos ta den, nos ta den komishon, nos ta forma un komishon pa pa bestudeer e karta aki. E karta di dos aña kaba. Ke mi nunka mi na reakshon di Alcala Wale tokante di e Sacamento di e estatua di mi tata pone otro un camino. Un caminda cu kisas ta dunele realmente honor na su memoria y na su trabou. Paso atrobe eshonan e cos aki no ta facil. Mi sa cu pa por a logra tur loke awendia rond mundo e personahenan cu ta drenta tur dia na cas di hende pa trece diverticion, informacion, loke sea, entretenimento, E baluartenan di antes ta ser konsiderá den tur pueblo. Bo a kabi menshoná Renio Tolina, por ehèmpel, ku na Venezuela ta un figura ku ke tur bai nan ta rekord'é. Si bo ta bai San Domingo, aunke ta el a fayesé resientemente, pero Freddy Beras Goico, por ehèmpel, tur hende masha kerí, masha rekordá. I asina aki na diferente lugá bo tin ku esnan ku a bai sosegá, ku a hasi posibel ku hende por a haña Un show di responsabel na cas pa dia, pa siman, loke sea ta haña un reconocimento. Mi ta kere cu bale la pena pa nos gobierno evalua e posibilidadnan y kisas dunele un lugar mereci na loke Angel Job a haci pa nos pueblo di Corsou durante tantisimo aña. Moki, bo tin un palabra di pasobra ta 58 aña di Telecorsou, nos canal, no? Si, si, anto mi tin hopi aña kinan pues mi tin un palabra di bisa pa Hugo Dalbay. Bo mes sa, semper m'a gosta bo. Bo ta un hòmber serio, bo ta un hòmber karismátiko, bo ta un hòmber ku ta traha pa bo yega kaminda bo ta. I danki na bo ku Telegraso awor aki ta kaminda ta i bo trahadónan tambe i pa bo presentadornan manera Kruger i ami, nos tur por ta gradesí Telegraso ku su staf i su trahadónan lokual nan ta hasi pa nos ku ta produsí programa i mi ta masha kontentu ku mi ta akinan naturalmente di mi background semper ora mi bini Banco Maduro yuda mi e ta yuda mi ku e gastunan. Pasobra un programa tin ta kasa tin un gasto na bosa. Pues bo tele ku forsa i laga nos yega shen ai mi tin mas pedi esi. No, bo nunka bo sa. No, ke 40 ai mi tin mas. Anyway, pa un felis anochi tur hende i nos ta kanta happy birthday un beka. Aki rato nos ta topa, no? Nos ta topa, si. Si, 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 si. Nos tin ku bin tele Kòrsou aki rato pa nos disfrutá. Si, mi ta bin mañan. Òf mi no di momento. Si, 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 si. Pa nos disfrutá di e selebrashon i kompartí ku tur nos koleganan. Un anochi asina especial, Moki. Danki. Danki. Danki, Pabo. Y succes cu bo show. Ok, de nada. Y di forma aki tambe nos a celebra e 58 aniversario di Telecorsou, treciendo un television responsabel, di calidad y sumamente great pa nos pueblo di Corsou. Nos ta bek pa studio. Awor a yega e momento, Lans Loterij ke biyeche di un miyon florin di benta rond Corsou. No laga tiro tira bo. E úniko biyechi na mundu ku dia promé di yanüari ta un un biyete, un miyon florin. Ai, mi Dios, mi no a konta bo nada. Ku e un miyon aki bo te riba un banko i drumi bisa mi no ta traha mas, mi ta kansá, basta. Awor si bo ke bo ta inbertí den Kòrsou, e miyon aki por bira dos, tres, kuater, sinku miyon. Pasobra Kòrsou na aña 88, manera mi a kaba mira destino awor den bola kristal, a ta bisa lo siguiente, Aña ta bini turista ta bini, Industria ta bini y si Kòrsou bira free zone e ta bira e boomtown mas grandi di mundo. Atera aki. Bai kumpr'el. Un pida diesinku florin. Bo di no konsa bo kumpra dos pida trinta, kuater pida sesenta florin, asta diesinku pida. Kada pida di diesinku florin bo tin shen mil florin. Asina ta, buska bo drechi, lanta mañan tempran kumpra biyechi di Kòrsou. Bon por gana si bo kumpra, ya kero bo gana bo plaka ta sigur. Bo tin ku anda bira bira bira, señor Thomas ta hasi ñeke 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 pa gau. Jai bai kaba? Hombre, la que nega, bo ta mi bai. Awe ku moki den mi so ta papia, papia kansa ki hom. Wak mi kòli kamisa, masha stijf strika ta milagro. Un plan mi ta strika no mai na kas, mi milagro strika masha bon mi. Mi ta nomber sa. Ai sta dushi hombo. Chega awe djabièrnè mañana djasabado tres ora di mardugá abrí. Ah, bo ta na otro banda, bo ta na Colón, bo ta na Punda, bo ta na Saliña, bo ta na Breestraat Punda, bo ta na Breestraat i bo ta na Saliña, bo ta na Saliña. Um, esta dushi konta por nada dushi. Ah. Bon bini n'e fantástiko mundu di televishon via satélite! Awor, aparte di bo stashon lokal Tele Curaçao, tin e posibilidat di sintonisá por lo pronto kuater kanal mas, manera Cable News Network, ku e último notisianan for di rònt mundu, Entertainment and Sports Programming Network, deporte binticuater ora pa dia, un tercer canal di pelicula non-stop di dia y anochi, y e canal Galavision pa amantenan di novela y pelicula mexicano. Depositando e suma di 325 florin cual ta encerá deposito y instalacion, tecniconan lo instala un antena special p'e recepcion, mientras cu e tarifa como suscrito ta costa 45 florin pa luna. Interesadonan por akudí na ofisina di TDS, situá na Schottegatweg Oost 209 B, pegá ku VMF Systems. Pa mas informashon por yama telefòn 61 62 18. Colcafé, Colcafé, ta mi koffie preferá. Colcafé, Colcafé, ora mi ta cansá. Na tur ocasion e ta baha bo meinta tardi despues di bo cuminda e ta pone bo den bon condicion sin Colcafé mi por funciona. Colcafé, Colcafé, si tur hende la bebe. Colcafé, Colcafé, un bida cu kibante dje. Colcafé, Colcafé. Prepara bo, pone bo den posishon pa baila e mihó ritmonan durante dianan benidero. Kadushi Cliffs Resort na Westpin huntu ku Caribbean Motors i ABN Bank, Ku plaser a yuda kontribuí na realisashon dje disku longplay resien grabá di Grupo Nos titulá Den Evolushon. Grupo Nos, e banda di furor ku su kantantenan Barbara, Boy, Frido, Nildo Martes i Winnie Paulo. Buska bo disko tempran di Grupo Nos, e banda di aña optenibel na tur disko bar. P'esei na e 78 ami ta bole pronosticá, pasobra mi ta hende ku ta mira kos dilanti. Ta bini na Kòrsou teater nobo, ta bini hotèl nobo, ta bini edifisio nobo. I mi bisa bo, no, si bo deskuidá, mi ta fleta un barko na 78, mira kua kompania ta na mi 2000 pasashi por nada. Anto mi ta ku e pueblo di Kòrsou. Mi ta bai Venezuela, mi ta bai Colombia, mi ta bai Haiti, mi ta bai Jamaica, mi ta bai Guadalupe, mi ta bai Nicaragua, mi ta bin Kòrsou bèk. Anto mi ta bisa na nada. Mi ta bisa na nada. Nan mes pensa kiko nan mira, kiko nan a pasa i kiko Kòrsou ta. Niun lugá no ta mihó Kòrsou. Kòrsou ta bon, pero nos ta trata di dañ'el si nos no ta traha. Nos mentalidat mester bira televidentes ku nos ta traha pa nos patria, nos ta traha pa progreso di Kòrsou. Fin di aña bo ta tende di desempleo ku negoshi ta sera. Un ta na Kòrsou so, i sa revistanan merikano. Un pais riku manera Merka tin desempleo, Europa tin desempleo. Difikultat ku kas tin tur parti di mundu. Ta nos mes mester trata di yuda nos mes. Nos no mester pensa ku gobièrnu mester traha kas. Gobièrnu tin traha 5000 kas. Aki sinku aña mester bolbe traha 10,000 mas. Pero nunka e kos aki ta kaba. Bo mes mester bira hòmber responsabel, siña traha i pensa ta pa Kòrsou bo ta traha. Masha danki televidentes i wak bo ta mira. Mi ta pronostiká aña 78 lo bira mihor ku 77. Traha ocho ora pa dia, produsí ocho ora di trabou i lo bo mira kon Kòrsou ta bira. Masha danki. Well, sonan esaki tabata un programa sumamente interesante, un programa caminda nos a goza di henter un historia, nos ta papia di un di e personahenan mas emblematico di e historia di Tele Corsou, como persona di pantaya, como persona di programa, pasobra ta tin personahenan emblematico riba diferente terreno di henter e historia di Tele Corsou, na nivel tecnico, na nivel gerencial y, y, y por supuesto, mi tin cu bisa cu den e ultimo temponan, Mi ke probechá di okashon pa mi manda un saludo personal na kada un di esnan ku a kompartí Bon Nochi Kòrsou ku mi, nos amigo Johnny Salazar, nos amigo Oleana, tur hende, Wilmer, Juspin, tur e kameramannan, tur, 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 sorry ku mi no ta menshoná tur pa mi no lubidá niun hende, pero si mi ke pa bosnan sa ku e kurason ta ei, e apresio ta ei pa gradisí e apoyo i hopi mas tantu ainda e konfiansa ku bosnan tur a duna mi, kuminsando for di señor Hugo Luyentay ku a aseptá mi den e famia i duna mi espasio pa nos awendia ta yegando serka bosnan tantu ku nos programa Bon Nochi Kòrsou komo ku nos programa Ban Papia di Salú. Dje forma aki tambe nos a kompartí e fiesta grandi djawe, un fiesta masha modesto, masha simpel, pero masha di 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 masha hopi emoshon pa selebrá 58 aña di trabou, 58 aña di éksito i kòrda ku tin Telekòrsou pa rato i nos ta konta semper ku bo sintonia, ku bo sosten, pasobra nos ta traha ku profeshonalismo i ku amor pa asina bosnan haña te den bo kas no solamente un programashon di kalidat, pero un sintimentu di afekto i gratitut pa kada un ku ta sintonisá nos tur dia den bo kas. Un felis anochi i pabien pa pueblo di Kòrsou tambe den e 58 aniversario di Telekòrsou.